Bismillahirrahmanirrahim. Kata Abu Hurairah radhiyallahu an, "Hafidtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'aini minal ilmi. Fa amma ahaduhuma fabayyantuhu, wal akharu law bayyantuhu laqata'a minni hadzal hulqum." Kuperoleh daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dua beujana daripada ilmu. Adapun suatu daripada dua ilmu itu kunyatakan akan dia, dan ilmu yang kedua daripadanya itu tiada kunyatakan akan dia. Jikalau kunyatakan akan dia, niscaya disembelih oranglah halkumku. Riwayat Bukhari. Seiring dengan peue atra nyang ka neupeugah lé Nabi di likot adalah ilmu adakala nyang jeuet tajok keupada tingkat pertama, adakala nyang jeuet keupada tingkat nyang leubeh tinggi. Oleh karena demikian, ilmu nyang tajok bima yasiluhu. Andai kata ilmu nyang tajok teutapi han troh bak tingkat seumiké, maka bék tajok, karena rhot keu ujong teuk adalah sulet Allah. Makna sulet Allah kon lé lagée asli. Makna asli Allah zat nyang hana sama dengan segala sesuatu, zat Allah nyang hana meukaifiat, zat Allah nyang hana meuteumpat. Meunyoe tajok iéleumé nyang kira-kira agak ujong teuk, iéleumé nyang kon hak jih, kadang-kadang soe teupeuen teuk teupaham nyang bahwa barang nyang seuharôh jih bagi Allah Taala hanjeuet na, rhot keu ujong adalah meuteumé na. Toh umpama. Penjelasan segala sesuatu yang terjadi itu dengan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Pak pun. Ya, ya. Ya, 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 ya. Ya, ya. Nyang keu lôn nyoe, Pak, bak rumoh mi, Pak. Dan teuka juga cit. Ya. Nah. Ha, paling-paling boh poh 9 leubeh ka jeuet amphon keunoe je. Jeuet, jeuet, jeuet. Waalaikumsalam warahmatullah. Pun win. Karena neupeugah lé Rasulullah, "La tuhaddisun nasa bima lam tasilhu uquluhum. Aturiduna an yukadzibullaha wa rasulah." Nyang han troh akai jih bék tapeugah bak ureuëng. Rhot keu ujong sulet Tuhan. Artinya nyang kon Allah jeuet keu Allah, nyang Allah jeuet keu kon Allah. Salah saboh daripada beuntuk sulet. Allah Muhammad, Muhammad Allah nangko. Nyan keu meunaén keu geutanyoe, kon meunaén geutanyoe. Rhot keu ujong teuk, geulantoe taneuk ngieng Allah, ngieng Nabi Muhammad mantong. Nyoe salah saboh daripada ureuëng sulet. Jadi nyan bahasa-bahasa nyang lagée nyan, ilakée lé ureuëng han jeuet jok peue lom kira-kira nyan tapeujok keu ureuëng. Kon poi. Jadi paléng kureueng, andai kata barang nyan hana salah, barang nyan beutôi, teutapi peuneurima jih adalah kon po, hanjeuet jok. Peue lom nyang kadang-kadang bisa jadi barang nyan cit barang hana beutôi. Luwa göt lom hana jeuet teuseurahkan keupada ureuëng. Ha, nyan adalah hadis nyang diriwayatkan lé Rasulullah nyang kana dilikot. Meunan di antara la tuhaddisun nasa bima lam tasilhu uquluhum. Ha, kemudian seiring dengan hadis nyan juga Abi Imam Hurairah menyatakan, lôn adalah neupeusalin lé Rasulullah, lôn teurimong bak Rasulullah dua macam, wi'aini minal ilmi. Artinya dua macam ilmu. Dua boh teumpat nyang ka neujok lé Allah, lé Rasulullah keu lôn ileumé. Nyang saboh adalah fabayyantuhu, ubena nyang neujok ka lôn peugah. Dan nyang keudua, andai kata barang keudua nyan han lôn jok, terkecuali ujong jih adalah ujong, qata'a minni hadzal halqum. Basa Aceh, han lôn jok terkecuali ikoh takue. Ikoh takue pun han lôn jok. Jadi dengan demikian, adalah na ileumé nyang payah jok, na ileumé adak beugeupaksa that pih han jeuet jok. Menunjukkan nyang bahwa han jeuet jok nyoe peue salah peue beutôi niko. Kiban meunurot Teungku? Ileumé nyang hana jok lé Abu Hurairah, salah ileumé nyan peue beutôi? Ileumé beutôi Teungku. Karena ileumé bak Rasulullah, tapi kon jih nyang salah, jok han jeuet. Beuna? Sapa lagèe han tajok mata silai bak Nabi nyan. Jadi bèk dengan karena nyan salah, bèk tatanyong peue salah ileumé nyoe Teungku. Abu Hurairah neupeugah, lôn peusalin lé Rasulullah dua boh umpang, nyan ka neuanggap ileumé nyoe hisi, ka meubeuntuk. Jadi, lagèe-lagèe ka dua boh karong peunoh, saboh ka abéh lôn peugah, dan saboh teuk, sangkira ikoh takue han lôn peugah. Tentu, nyang toh nyang jeuet neupeugah. Ileumé nyang kira-kira meunurot bak watèe Abu Hurairah, meunyoe nan, ureuëng na adalah tingkatan-tingkatan. Dari masa Rasulullah sampai masa geutanyoe, pasti na tingkatan-tingkatan. Apabila na tingkatan-tingkatan sama dengan jih, tingkatan nyang tajok kepada manusia adalah tingkatan sesuai dengan manusia. Lalu iék bacut teuk tingkat, sesuai bacut teuk tingkat. Iék bacut teuk tingkat, sesuai bacut teuk tingkat. Ha, jadi dengan nyang demikian, bèk taneuk peugah teuk, apakah ileumé nyoe salah atau lôn? Meunyoe ka lheueh takalon hadis Abu Hurairah nyoe, hana tatanyong lé salah atau lôn. Abu Hurairah dua boh umpang neuteurimong ileumé bak Rasulullah. Menunjukkan ileumé Rasulullah meubèk lé nyang tapeugah salah, meuteuseureh lam até peugah salah jih. Pasti beutôi. Cuma adalah Rasulullah bandua-dua nyoe neuajari kepada Abu Hurairah. Phom-phom? Poi. Tapi di Abu Hurairah saboh nyang neupeujok keu laén saboh teuk adak ikoh takue pih hana peugah, tanda jih hana lé poi. Nyan mantong keu pedoman teuh. Ha. Jadi, kira-kira meunyoe nyoe keu pedoman, nyoe kitab nyang ka lheueh peugöt secara biasa nyoe, nyoe kira-kira untuk makanan geutanyoe biasa. Nyang gleh, nyang wateuh daripada nyan lom kira-kira salah-salah meuraba teuh salah, ha, nyoe kadang-kadang kon geutanyoe poi. Ilakèe han jeuet bi, meunyoe tajak jok, leubeh lom han jeuet. Muphom nyoe. Mapa kri ci nyoe ban lagoe, ye ban lagoe, nyoe keu nyoe lagoe. Ha. Karena nyang biasa kheun soe peugah salah, meunyoe na ureuëng peugah salah, pih salah. Sidroe ureuëng peugah nyan salah, salah. Teutapi peue cit atra nyan kon salah barang nyan, pakri cit hana poi. Apabila barang nyoe nyang hana poi, sama dengan kon buet, kon keujadian nyang salah, kon barang nyang hana beutôi, teutapi peuneurima jih hana. Sehingga inilah hadis nyang neupeugah lé meunan lé Abi Hurairah radhiyallahu an, "Lôn adalah lôn teurimong bak Rasulullah wi'aini minal ilmi." Dua boh umpang, dua boh bungkôh, dua boh memang teumpat pasoe ileumé. Nyang saboh daripada nyan fabayyantuh, ka abéh neupeugah lé. Teuma nyang toh, tentu dengan sendirinya, nyang na-na po, nyang na-na hak jih, ileumé nyan ka abéh neunyatakan. Sedangkan nyang saboh teuk adalah, "Lau bayyantuhu laqata'a minni hadzal hulqum." Andai kata jilakée atra nyan bék ilée lôn bi nyan, ikoh takue lôn ilée masa jih. Lheueh ikoh takue lôn baru itanyong, teuntée hana peue peugah lé, hana lé lôn. Keusimpulan nyang bahasa 'et, sampai ikoh takue teuh han jieb peurunoe iéleumé nyan. Ha, lôn ulang keumbali, bék taanggab iéleumé nyang han jieb peurunoe nyan iéleumé hana göt. Meunyoe taanggab iéleumé hana göt sama dengan teubayang teuk Rasulullah na ajari keupada Abi Hurairah dua boh iéleumé, saboh iéleumé göt, saboh iéleumé hana göt. Nyang iéleumé göt ka neujok, nyang iéleumé hana göt neupeugah nyoe Abu Hurairah, iéleumé hana göt bék neujok-jok. Jadi seakan-akan tergambarlah pada Rasulullah na iéleumé göt dan iéleumé hana göt. Nyoe leubeh salah lom, salah lom. Pakon? Karena adalah Rasulullah peue nyang neumeututoe hana salah, hana meusikrek peue nyang hana beutôi. Karena ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Meunyoe meunan mandum-mandum nyang neumeututoe lé Abu Hurairah itu hak dan benar, karena nyan droeneuh nyan adalah neumeututoe lé Rasulullah beutôi. Pakon keu jeuet beutôi peue nyang neumeututoe lé Rasulullah kepada Sayyidina Abu Hurairah? Karena nyan nyang meututoe Rasulullah, karena nyang meututoe Nabi itulah wahyu. Lalu wahyu nyang ka neuteurimong lé Rasulullah, lalu Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, di antaranya termasuk Sayyidina Abi Hurairah, dua macam nyang neupeurunoe lé Rasulullah kepada beliau. Tapi nyang saboh macam neupeusalin peurunoe keu ureuëng laén, nyang saboh macam teuk han neupeurunoe sagai-sagai. Ha, deungon karena ka lheueh ta-eu tulisan nyoe dan ka lheueh tabeuet umpama jih nyan peulajaran nyan, tinggai teuk tauko lé geutanyoe. Lôn nyoe po jih kon, meunyoe kon po jih, bék tasok. Habéh masalah jih. Kon po ilôn. Kadang-kadang geupaksa neusok kon po ilôn. Man peue salah atra lôn? Beda kon salah nangku kon po. Ha. Kemudian, lanjutan daripadanya, kata Zainul Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, seiring dengan perbuatan nyang ka neupeugah lé Abi Hurairah, juga na juga kata-kata nyang neukheun lé Zainul Abidin bin Husain. Teuntée cot Rasulullah. Husain cuco. Zainul Abidin aneuëk Husain. Husain bin Ali. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, peue neukheun lé beliau? "Inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yara dzalika dzu jahlin fayuftinahu. Inni la aktumu min ilmi jawahirahu." Artinya bahwasanya aku sungguh aku sembunyikan akan segala yang indah-indah, akan segala yang indah-indahnya daripada ilmuku, supaya tiada dilihat akan yang demikian itu oleh orang yang jahil, maka memfitnahkan ia akan kamu. Ha. Mantong sama dengan peue nyang neukheun lé Abi Hurairah ngon peue nyang neukheun lé Zainul Abidin hingga akhir. Droeneuh nyan neupeugah, juga punya ilmu, tapi ilmu nyang ka na droeneuh nyan la aktumu min ilmi jawahirah. Ileumé nyang dalam-dalam nyang kon ileumé nyang hak teurimong lé ureuëng teurimong adalah neusöm lé beliau. Pakon keu jeuet neusöm? Supaya bék kira-kira barang tersebut neusöm. Pakon? Karena bék jianggab lé ureuëng jahé atra nyan jimiliki, óh jimiliki lé ureuëng jahé jeuet keu fitnah keupada geutanyoe. Seumeunjak ka treb, ka treb, ka treb, hana tetot, hana tetot, tetot geutanyoe peuleumahan nyan meukaru teuk, nyan inilah salah. Dan lagi kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, "Ya Rabbu, jawahiri ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasna." Ya Rabbu, ya Rabbu jawahirin, ya Rabbu jawahir, ya Rabbu jawahiri ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasna. Walastahalla rijalun muslimun Walastahalla rijalun muslimuna dimmi yarawna aqbah ma ya'tunahu hasana. Hai Tuhanku, beberapa yang indah-indah daripada ilmu. Ya Rabbu, jawahiru ilmin. Jikalau kunyatakan akan dia, meunyoe memang barang nyang na dalam ileumèe nyan nyang halôh-halôh, teumasok ileumèe laduni umpama. Andai kata ileumèe nyang halôh-halôh, ileumèe mukasyafah bagi sidroe-droe ureuëng nyang ka neubuka lé Tuhan, niscaya dikata orang akan aku, engkau daripada orang yang menyembah berhala. Ya, ileumèe laduni nyang neujok lé Allah Taala, bila ileumèe nyan lôn peugah, ikheun peue ureuëng nyoe ka sisat. Pakon keu jih nyan? Kareuna geutanyoe han ék taceurna. Lé ureuëng nyang ka troh bak tingkat tinggi, jeuet geukheun, "Ana Allah," nangka. Meunyoe peungeurtian "Ana Allah", lôn Tuhan, teuntèe kheun gobnyan peue ureuëng ka beuh agama. Teutapi bahasa nyang teubiet bak ureuëng nyang troh bak tingkat nyan, "Ana Allah", nyoe makam kon makam geutanyoe, hanjeuet keu turutan, hanjeuet keu tatiru dan hanjeuet keu tacok pedoman lé geutanyoe. Teutapi adalah bahasa-bahasa sufi, na kalimat-kalimat nyang terbuang. "Ana fi aunillah," lôn dalam bantuan Tuhan. Juga, "Ana fi ri'ayatillah," lôn adalah dalam pengawasan, dalam penjagaan Allah. Jadi, bahasa-bahasa tersebut keu ureuëng nyoe hana sama dengan bahasa geutanyoe. Meunyoe meunan adalah ileumèe nyang saboh macam, nyang ileumèe laduni, ileumèe mukasyafah, ileumèe tingkat kasyaf, keu soe nyang ka neujok lé Allah Taala ileumèe kasyaf, lalu ileumèe nyan hanjeuet tajok dan hanjeuet tapeurunoe keupada ureuëng nyang kon tingkat nyan. Pakri cit adalah keu ureuëng nyang ka neubi ileumèe nyan amalan pribadi. Keumudian ureuëng nyang ka na troh bak tingkat sidroe teuk neubi jeuet lé Allah Taala neuangkat soe nyang neuangkat keupada tingkat kasyaf, maka dengan sendiri jih ureuëng tersebut juga sanggup menerima ilmu tersebut. Ha, jadi ini adalah lé Saidina Ali juga demikian neukheun. Yang pertama bunoe ureuëng nyang dilikot Saidina Ali ngon meututoe meunan bahasa, Saidina Ali juga menyatakan demikian bahasa. Dan kemudian, dan kata Saidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, "Ya Rabbu, jauharu ilmin lau abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wasna." Hai Tuhanku, beberapa yang indah-indah daripada ilmu, jikalau kunyatakan akan dia, niscaya dikata orang akan daku, engkau daripada orang menyembah berhala. Dan sanya menghalalkan beberapa laki-laki yang muslim akan darahku, mengiktikadkan mereka itu akan dia itu kejahatan akan ilmu yang didatangkan oleh mereka itu akan dia daripada kebajikan. Nyoe persis lagée teujadi pada panan bak geutanyoe di Aceh jameun. Apa? Halat. Kan geupoh. Halat adalah pada akhir keunong bunoh. Meunyoe di Jawa, di Jawa adalah Siti Jenar. Ha, nyoe bak ureuëng nyoe, nyoe geupoh mandum. Pakon? Karena ileumèe nyan geupeunampak jih pakri, jikheun lé ureuëng laén, droeneuh nyan payah poh. Nyang droe buet pakri, Syekh Junaid Baghdadi neupeugah, "Seukira bak watée peumbunohan nyan na lôn, lôn kheun bék neupoh." Itu Junaid Baghdadi ni. Meunyoe nan adalah makam beliau, makam Syekh Junaid Baghdadi itu lebih tinggi. Droeneuh nyan neukheun, "Seukira lôn bak watée keujadian nyan na, lôn tham bék neupoh, kareuna nyan adalah hana salah droeneuh nyan." Man pakon geupoh, kareuna seucara syariat ka jikheun lé ureuëng kheun ka puléh. Andai kata ileumèe nyan ka lheueh na troh bak sidroe ureuëng ka geumiliki, ka kheueh keudroe geuh. Teutapi ileumèe nyan nyang tapeurunoe keu ureuëng awam meusifeuet 20 gohlom glah, nyoe rhot keu ujong tajamai lé jih eunteuk reuloh. Rhot keu ujong adalah mupok ngon syariat. Ha. Jadi, kata Abu Hurairah saboh macam, kata Zainul Abidin saboh macam, kata Saidina Ali saboh macam. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu an, pada tafsirkan firman Allah, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin Wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna. Artinya, Allah jua yang menjadikan tujuh pada langit dan daripada bumi itu seumpamanya, maka turunlah hukumnya itu pada tiap-tiap petalanya. Maka turunlah hukumnya pada tiap-tiap petalanya. Lau dzukirat tafsiruha la rajamtumuni bil hijarah, wa fi riwayatin la qultum inni kafirun. Kemudian Ibnu Abbas neupeugah, Quran, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna." Ibnu Abbas salah sidroe daripada ahli mufassirin. Salah sidroe daripada ureuëng nyang ahli tafsir. Karena adalah nyang phon neudoakan langsung lé Rasulullah dan doa Rasulullah neuteurimong lé Allah Taala, yaitu doa kepada, adalah kepada Sayyidina Ibnu Abbas, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Tuhanku, neupeucarông Ibnu Abbas nyoe bak agama dan beuneupeucarông lom bak bri pengertian kiban asoe Quran. Jadi, setinggi-tinggi apapun makna jih, Ibnu Abbas menguasai dan mengerti. Meunyoe nan asoe Allahul ladzi khalaqas sab'a samawatin wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna, lé Ibnu Abbas neupeugah, "Lau dzakartu tafsiraha la rajamtumuni bil hijarah, wa fi riwayatin la qultum inni kafirun." Jikalau kunyatakan tafsirnya ayat itu, niscaya dirajam orang akan aku dengan batu, dan pada satu riwayat, niscaya kamu katakan akan aku akan kafir. Meunyoe ayat, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin," hingga akhir. Bék lagée geutanyoe peugah Allah Taala nyang peujeuet langét ban tujoh lapéh, peujeuet bumoe, nyang bék meunan. Makna nyang di likot nyan, nyang di dalam nyan lom. Meunyoe neupeugét pengertian lé beliau Ibnu Abbas penafsiran ayat tersebut, artinya geupeusaksikan bak geutanyoe, lé geutanyoe nyang deungoe sunggoh takheun, cok neubatée droe Ibnu Abbas, nyan ka salah. Atawa jeuet takheun ka kafé droe nyan. Padahai ilmu nyang na pada tersebut salah sidroe daripada ureuëng nyang ka neudoakan lé Rasulullah, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Jadi, semakin dali-dali nyang neumuat lé Teungku dalam kitab nyoe, semakin hana wéh-wéh geutanyoe pakri teuma nyoe, pakri teuma nyoe nyang ban that ka. Hana pakri-pakri teupeu Teungku. Kiban nyang ka peuduek peudong awai, nyang keumudian nyang nyoe Teungku. Nyang jéh kon nyoe ka atra geutanyoe Teungku. Peue salah, hana peugah haba nyan. Kata Suhail bin Abdullah Al-Qushairi radhiyallahu, Al-Qushairi. Kata Suhail bin Abdullah Al-Qushairi qaddasallahu sirrah, "La tatlu'ul ahdasa 'alal asrari qabla tamakkunihim." La tatlu'u al-ahdasa 'alal asrari qabla tamakkunihim. Jangan kamu beritahukan akan segala orang yang baru belajar atas segala rahasia sebelum tetap mereka itu pada syariat dan tarekat. Nyan pakén dekat lom Teungku. Makna dekat lom, hanjeuet tabri, hanjeuet tapeurunoe kepada sidroe ureuëng, kira-kira ureuëng umum biasa, rahsia-rahsia nyang ka menyangkut dengan hukum sebelum ureuëng nyan tetap dalam peringkat. Artinya, neupeugét penjelasan lé Teungku di sinoe, artinya pakri, hanjeuet tajok kepada ureuëng nyan iéleumé hakikat, meunyoe gohlom jidong dalam tingkat syariat, jidong dalam tingkat tarekat. Tinggai teubiet tutoe nyang geubuet droe nyoe nyan iéleumé nyang seumayang syariat sagai. Kamoe na seumayang hakikat Teungku. Muphom Teungku ka? Mantong keu ilong ka trok bak tingkat nyan, cok aju ka nyoe keu tanyoe Teungku. Man bak taneuk peugah geutanyoe jeuet tingkat nyoe sama dengan ka santeng ngon bahô Ibnu Abbas Teungku. Nyan nyang treb mantong Teungku. Meumakam syariat gohlom imat, makam tarekat gohlom, makam hakikat hanjeuet peurunoe Teungku. Sehingga nyan zikir-zikir syariat la ilaha illallah Teungku. Hana Tuhan melainkan Allah. Nyan zikir hakikat ka meunan Teungku. Allah Muhammad, Muhammad Allah Teungku. Teuma Tadeungoe tutoe geutanyoe jinoe, tadeungoe tutoe teungku peugah kitab nyoe teungku. Meunurot teungku soe rhot até teuh? Rhot até teungku peugah kitab nyoe teungku. Mak teungku cali, ureueng peugah kitab nyan pih hana jeuet-jeuet lôn, nyan hana dilée teungku. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan tajeuet peugah, leubeh lom hana tadeungoe teungku. Ya. Jangan kamu ajarkan, jangan kamu beritahu akan al-ahdas. Artinya, akan ureueng nyang ban-ban jeuet, ureueng nyang baru-baru meurunoe, baru tingkat biasa. Peue bèk tapeurunoe ateueh segala rahsia, ilmu rahsia sebelum tetap mereka itu pada syariat dan tarekat. Lagèe nyang neukheun lé Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, "La ta'allaqid darra fi a'naqil khanazir." La ta'allaqil ad-darra fi a'naqil khanaziri. Jangan kamu gantungkan akan mutiara pada leher babi. Minyeuk wangi nyoe teungku, tapi bèk taboh-boh bak idong mie teungku. Meunyoe taboh bak idong mie, ka idong bak idong plueng. Karena kira nyan bala teungku. Padahai ngon biasa leubeh indah, leubeh harum, leubeh gèt minyeuk wangi ngon peulaén. Teuneugah salah minyeuk wangi, meungon ié pih gèt jih. Meungon atra biasa pih gleh jih. Teutapi peue jih nyang salah, rôh bak idong mie meucét teungku. Meunyoe keu meuboh bak bajèe ureueng jak meuseujid, nyan nyang ka teupat droe teungku. Kemudian, inilah ungkapan nyang diucap lé Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam, bermula artinya, peue makna? Syariat itu yaitu seperti engkau sembah akan Allah, yakni engkau ikut akan suruh Allah, dan wajauhi segala larangan-Nya dengan iz'an, iktikad hati, sama ada engkau kerjakan atau tiada, dan yaitu lahirnya syariat. Dan arti tarekat itu yaitu seperti bahwasanya engkau sahaja akan Allah dengan ilmu dan amal, yakni amalkan akan barang yang kamu ketahui. Dan hakikat itu faedah yang keduanya, dan yaitu seperti bahwa engkau pandang akan Allah dengan cahaya yang pertaruhkan akan Dia sama tengah hatimu, pertaruhkan akan Dia sama tengah hatimu, dan yaitu batin. Tetapi syariat dan hakikat itu berlazim-laziman keduanya. Yakni tiada ia kebilangan zahir syariat itu melainkan dengan batin hakikat. Dan tiada ia kebilangan batin hakikat melainkan dengan zahir syariat. Ya, ni kalau. Jadi, pakén takheun, pakén kira-kira hana mampu peugah nyang ka peugah. Kemudian, peue makna nyang geupeugah bunoe lé Teungku hana neubi peurunoe barang nyang neupeugah lé Nabiullah Isa? Kemudian, makna jih meunyoe tapeurunoe ileumèe-ileumèe hakikat keupada ureueng nyang gohlom teutab dalam syariat dan tarekat, lagèe taboh minyeuk wangi bak kon tuboh manusia. Bermula arti syariat, nyang toh nyoe kheun syariat, seperti engkau sembah akan Allah, yakni seperti engkau sembah akan Allah, yakni engkau ikut akan suruh Allah, dan jauhi segala larangan-Nya dengan iz'an, iktikad hati. Ubena peurintah Allah kita lakukan, ubena larangan Tuhan geutanyoe jauhi, dan dalam melakukan barang perintah dan meninggalkan barang larangan, iz'an, tunduk di bawah perintah. Kon kareuna hana meu'oh, kon kareuna na sapeue-sapeue hai laén. Iz'an. Artinya, sebagai adalah memenuhi panggilan dan memenuhi hak manusia. Meunan iz'an, khusyuk, yakin, dan bersih hati. Sama ada engkau kerjakan atau tiada, dan yaitu lahirnya syariat. Persoalan na peubuet, hana peubuet, nyan geukheun deuh u luwa. Tetapi nyang droe jih adalah ya tayakin barang nyang neuyue, tatinggai barang nyang neutham, barang nyang tapeubuet nyan deungon iz'an, tunduk até, dan barang nyang tinggai juga iz'an, Kemudian mempernampakkan nyang na u luwa nyoe, nyan geukheun syariat. Jadi, mempernampakkan jih itu adalah geukheun syariatan. Meunyoe meunan, toh nyang geukheun syariat adalah bahan. Bahan nangko. Gohlom jeuet keu sapeue-sapeue. Mantong gohlom jeuet keu saboh ibadat, gohlom jeuet keu saboh keutujuan. Tetapi adalah meunan bentuk jih is'ad itu, makna jih iktikad até sama ada engkau kerjakan atau tiada. Ha, nyang lah. Muphom kah? Na muphom? Syariat bak seumayang, toh syariat. Niet berdiri, rukuk, i'tidal, sujud, sujud, duek dakek, saleuem. Nyang jih niku. Boh ka takeureuja, boh gohlom. Oh, ka takeureuja nyan keuh huköm dia tu. Ha, meunyoe meunan, sama dengan nyang geukheun syariat, itulah bahan dasar. Rukun lam kitab. Meunyoe meunan, setiap ibadat itu na rukun. Apabila setiap ibadat na rukun, sama dengan jih ibadat han leupah ngon syariat. Dan kemudian setiap ibadat itu na jalan nyang keudua, geuboh nan jih kon lé syariat, tetapi geuboh nan jih adalah tarekat. Peue makna tarekat? Arti tarekat itu yaitu seperti bahwasanya engkau sahaja akan Allah Taala dengan ilmu dan amal, yakni amalkan akan barang yang kamu ketahui. Berarti tarekat itu adalah cara penggunaan. Tarekat cara penggunaan nangko. Makna cara penggunaan, tateupeue nyang bahwa keuneuk seumayang harôh jak bak ie dan rhah muka, rhah, rhah, rhah. Lalu kemudian kiban rhah, peue atra rhah phon, peue atra anggota keudua, peue atra nyang keulhèe. Lé geutanyoe adalah anté troh bak tingkat nyang lagèe nyan, tatamong lagèe nyang ka tateupeue. Rukon seumayang 13, nyang phon dong. Hal nyan teukeubi, dalam teukeubi na niet. Anté troh teupih, nyoe nyan phon takheun. Meunyoe bak ureueng dong, nyoe dong. Meunyoe bak ureueng duek, nyoe duek. Meunyoe bak ureueng éh, nyoe éh. Dan geupeuphon, Allahu Akbar, nyoe hinan geuniet. Kon yue gohlom, kon dilheueh. Jadi, inilah makna tarekat, mengatur cara penggunaannya syariat. Tarekat adalah sistem dan cara penggunaan syariat. Rukon 13 nyang na bak seumayang, cara pakai rukon 13, satu, dua, tiga, 13, nyan geukheun tarekat. Meunyoe bak seumayang. Meunyoe bak zikir pakri, cara samadiyah, meunoe phon, meunoe keudua, meunoe keulhèe, meunoe seuneulheueh, meunoe ila hadratin, geukheun tarekat samadiyah. Meunyoe bak tahlil, meunoe, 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 geukheun adalah tarekat tahlil. Meunyoe bak Yasin, meunoe geukheun, geuboh nan tarekat Yasin. Dan seterusnya. Sama dengan sesudah syariat ka terpenuhi, yang kedua, tarekat ka taikuti, barulah akan sampai kepada hakikat. Peue makna hakikat? Dan hakikat itu faedah yang keduanya. Faedah yang keduanya, artinya, meusapat syariat dan tarekat, maka geukheun teuk ka meurumpok satu keuntungan, satu keberhasilan. Seperti bahwa engkau pandang akan Allah dengan cahaya yang dipertaruhkan akan Dia, sama ada dan dipertaruhkan akan Dia sama tengah hatimu. Sinar nyang ka neutroh lé Allah Taala lam até geutanyoe, dan yaitu adalah ngon nyan kheueh tangieng, itu hakikat. Meunyoe meunan adalah hakikat, adalah ileumèe nyang na bunoe. Lalu amalan nyang na bunoe, tapeugöt ileumèe sesuai dengan amalan, sama dengan bak watèe na ileumèe amalan bunoe dengan ikhlas, dengan rendah hati, menunjukkan adalah sudah sampai pada hakikat. Rukon 13 ka na, cara peuphon deungon teukeubi, lheueh nyan, lheueh nyan, lheueh nyan bak ujong saleuem ka na, maka glah lah tuntutan ureueng nyan hana geukheun lé peudong seumayang, tetapi ka ikab bak ureueng nyan aqimis shalah, ka lheueh melakukan salat. Kesimpulan, sidroe ureueng teuseumayang lagèe geutanyoe, "Shalli fardhal isya'i, Allahu Akbar." Allahu Akbar kabira, takeubah lheueh nyan karena nyan ka rukon pokok. Bismillah, alhamdulillah, kemudian rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud, kemudian, kemudian, kemudian. Ban 13 rukon ka na, itu sudah dianggap sudah selesai daripada syariat. Kemudian cara pengaturannya pertama diutamakan, kedua kemudian ditakhirkan, dan yang seuleuh diujungkan, itu dinamakan akan tarekat. Sama dengan Ureuëng nyang meunan ipeugét pakri, tuntutan Allah bak jih seumayang hana nyang lé, pakon hana geuseumayang. Nyan seumayang nyang kana peue dalam, seumayang syariat, seumayang tarekat, seumayang hakikat nyoe. Meunurot Teungku kiban? Kana Teungku. Sidroe ureuëng nyang lagée seumayang kana, ka lheueh tarekat, ka lheueh syariat, ka lheueh hakikat nyoe. Jadi bék tajak ruwah lé geutanyoe, droen seumayang syariat, gohlom seumayang hakikat nyoe. Ha, kala. Nyoe mulang lagée ulah ilong Teungku. Bila na teubiet bak babah ureuëng carông Teungku buka kitab nyoe ngon ureuëng nyang peugah nyan nyoe. Jadi bék keunong peungeuet keunoe nyoe. Nyan kan na teuulang-ulang. Seumayang ureuëng nyang gét-gét, kon seumayang lagée keunoe, kon seumayang syariat, ureuëng nyang seumayang hakikat. Lam kitab Miftahul Jannah ka na tuléh nyoe. Bék salah lôn bak halaman 58 lam Miftahul Jannah tuléh. Seumayang itu na lhée macam, seumayang syariat, seumayang tarekat, seumayang hakikat nangko. Nah, peue salah kitab Miftahul Jannah? Hana salah nangko. Hana salah. Sehingga asoe kitab tersebut adalah mantong almarhum Abu ilée. Na hadir pula dan mantong Abu Tun dak jinoe mantong, pertemuan bak gedung Hasbi, salah saboh daripada kegiatan MBU menyatakan, lôn lumai kitab nyoe lôn peuleumah. Kesimpulan kheun nyan, kheun Abu, baik almarhum, baik Abu Tu. Nyoe kitab nyoe hanjeuet geuseumeubeuet lé ureuëng nyang hanjeuet kitab. Rot keu ujong teuk hana seumayang gaya biasa, pép bleuk sagai seumayang. Bék tapeusalah kitab Miftahul Jannah nangko. Hana salah. Tetapi adalah han ék dijangkau, han ék jijulok makna kitab nyan lé geutanyoe biasa. Rot keu ujong nyan teuk, hakikat saboh macam, syariat saboh macam, tarekat saboh macam. Tetapi nyang droe buet tarekat, syariat dan hakikat, dia adalah i'tibari. Mungkin le kali nyang lôn ulang-ulang di sinoe bak beuet geutanyoe tanya. Syariat, tarekat dan hakikat i'tibari, artinya sudut pandang. Kon syariat, tarekat, hakikat itu zati maséng-maséng meukleh. Nyoe uroe nyoe seumayang syariat siuroe. Kemudian uroe Jumat ukeue seumayang tarekat sigoe. Antée-antée batée bak buleuen akhé seumayang hakikat sigoe. Kon meunan. Tetapi seumayang teutap lagée sot seumeunjak Rasulullah neupeutrön seumayang sampoe ngon beurangkajan teutap lagée sot. Cuma óh tangieng kareuna di dalam jih na rukon 13 boh, maka geukheun syariat. Óh tangieng dalam jih geuatô awai teukeubi lheueh nyan bak ujong saleuem, bak ujong barô habéh, maka kana tarekat. Watée tangieng geupeuwajéb seumayang ateueh sidroe ureuëng, maka aqimis shalah, maka nyang toh salat aqwalun wa af'alun muhdatsatul hingga akhir, maka kana tarekat. Ka selesai nangko. Peureséh nyang ka taulang-ulang peugah baroekon. Meumandang geutanyoe na ureuëng chik, ikheun geutanyoe aneuëk Teungku Bulen. Meumandang geutanyoe na aneuëk, ikheun geutanyoe ayah si Bulen. Meumandang geutanyoe na cucoe, ikheun geutanyoe nek si Bulen. Nyang droe buet geutanyoe nek, ayah peue aneuëk nangko. Peue kheun? Bék kakheun nek keu lôn. Pakon bék kakheun nek keu lôn? Karena di lôn, ada kalau kheun nek keu droen, keunan droen nek keu nek lôn. Meunyoe nek lôn hana mungken, nek cucoe, keunan na cucoe. Jadi meunyoe nan, nek, aneuëk dan cucoe itu adalah sudut pandang. Meumandang lam sagoe nyoe, takheun gobnyan ayah, karena dia punya anak. Meumandang lam sagoe laén, takheun dia anak, karena dia punya bapak. Meumandang lam sagoe laén, geukheun gobnyan adalah nek, karena dia punya cucu, dan selanjutnya. Nyang droe buet, nyang toh nek, nyang toh aneuëk, nyang toh cucoe nangko. Hana mandiri. Begitulah tarekat, syariat, dan hakikat. Mudah-mudahan kitab nyoe jeuet keu pedoman gadôh wéh-wéh lom lé teungku. Tetapi syariat dan hakikat itu berlazim-laziman keduanya. Ya, pakai kong lom nangko. Tetapi adalah definisi sudut pandang rot keudeh geuboh nan syariat, sandang lam sagoe nyoe geukheun tarekat, sudut pandang lam sagoe jih geuboh nan hakikat. Tapi namun demikian sudut pandang yang berbeda akan lahir nama yang beda, tetapi beutayakin syariat dan hakikat itu berlazim-laziman keduanya. Hai glah. Pat syariat nyang keunan hakikat. Pat hakikat nyang keunan syariat nangko. Dan keu nyan seumayang, nyan seumayang hakikat, nyoe. Pakon? Karena hakikat seumayang karena aqwalun wa af'alun pulan pulé. Nyan seumayang nyan seumayang syariat nyoe. Pakon? Karena tangieng sikrek-krek rukun. Nyan seumayang nyan seumayang tarekat nyoe karena cara atur rukun. Jadi sama dengan jih adalah i'tibari. Sudut pandang dia, memandang pada satu sisi nama dengan satu nama, memandang dalam sisi lain dengan nama yang berbeda. Sehingga neukheun lé Teungku, syariat dan hakikat itu berlazim-laziman keduanya, yakni tiada ia kebilangan lahir syariat itu melainkan dengan batil hakikat. Artinya, tiada kebilangan lahir syariat terkecuali dengan batil hakikat. Hana lom geukheun lahé syariat meunyoe keubeutulan terkecuali dengan batil hakikat. Meunyoe memang hana tayum lé, hana tangieng lé keu hakikat, takheun syariat. Kiban hana tangieng lé keu hakikat, hana takheun nyang toh kira-kira jih seumayang, aqwalun wa af'alun. Maka syariat. Tetapi adalah meunyoe seulama tangieng kepada hakikat jih karena di dalam jih, maka dia juga hakikat pih jeuet takheun. Pakon? Karena hakikat seumayang na rukun qauli, na rukun fi'li, na syarat yang terdahulu daripada salat. Ha. Kemudian, dan tiada ia kebilangan dengan batin hakikat. Gohlom geukheun adalah hakikat, melainkan dengan lahé syariat. Ha, nyan lah. Hana geukheun nyan ka hakikat meunyoe hana deuh syariat. Seumayang bék na deuh rukun 13. Na seumayang? Na. Pakri cit adalah meubarô di jih meurumpok jih hakikat dengan deuh syariat. Jadi nyang deuh syariat, isi nyang terkandung dalam jih yusamma adalah hakikatan. Ya. Dan arti tarekat ka lheueh seperti barang nyang ka lheueh nyatakan. Kemudian, inilah isyarah kata ulama, "Asy-syari'atu bila haqiqatin atilah, wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Nyoe ka le that geu dan sering lé ureuëng-ureuëng nyang beuet merupakan adalah kata-kata hafalan. "Asy-syari'atu bila haqiqatin atilah, wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Bermula syariat dengan tiada hakikat itu hampa, dan hakikat dengan hana syariat itu bateue. Tapeugah contoh bak that mantong. Seumayang syariat dengan hana hakikat adalah atilah. Artinya rukun 13 ka lheueh na, ka lheueh na, ka lheueh na, ka lheueh na. Tetapi hana hakikat di sini. Artinya gohlom mantong dalam bileueng. Niet berdiri ka lheueh, ka lheueh, mantong bahan nangko. Na muphom mantong bahan nangko. Beusoe mantong bak beusoe, seumén mantong bak seumén, anoe mantong bak anoe, pasie peunan batée mantong bak batée, gohlom jeuet keu tiang. Padahai tiang rukon jih adalah beuna seumén, beuna batée, beuna, beuna, beuna. Tetapi mantong seumén, seumén gohlom madong ie, sapeue gohlom na, gohlom madong ie nangko. Ha, jadi makna jih adalah mantong mandiri. Meunyoe mantong mandiri syariat dengan hana hakikat, hana teupeu na pih. Peunan syariat kan lheueh na rukon 13 ka na. Tapi gohlom tamong lam seumayang. Alheuh nyan hakikat dengan hana syariat bateue nangko. Hakikat dengan hana syariat. Nyoe lôn seumayang hakikat, rukon 13 hana pakri, nyan ngui. Ya, mudah-mudahan pelajaran Teungku nyang na atu kepada geutanyoe malam nyoe, nyoe merupakan adalah tambahan ilmu nyang gohlom na, dan kemudian untuk meyakinkan adalah kalau beureukat ragu. Kata Al-Qutub Ar-Rabbani wal Haikal At-Taurani, Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah, "Kullu haqiqatin la tuaddiha syariah fahiya zindiqah." Artinya, tiap-tiap hakikat yang tiada meneguh akan dia syariat, maka iaitu kafir zindek. Hakikat hana meuikat ngon syariat nangko. Ilôn hana pike keumudian kalimat nyan sapeue. Pike adalah dumpeue. Pat nyang na benda, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," na barang, na Tuhan nangko. Ha, nyang keu nyan. Jadi, salah-salah bak tapeugét dalam analisa nyoe, meuteumé peunan, hilli dan meuteumé adalah Meuteumé hilli dan meuteumé hulul ittihadi. Salah-salah bak tameurumpok analisa, meuteumé hilli, meuteumé ittihadi enteuk. Tersentuh kadim dengan baharu, lalu akhirnya menyatulah kadim dengan baharu. Sehingga rhot keu ujong pakri, meunurot kheun daripada Syekh Abdul Qadir Jailani, nyoe Syekh Abdul Qadir Jailani hana lé di ateueh nyoe nangku. Hana lé. Meunyoe nyang menyangkut dengan tauhid, dengan fiqah, bèk iteubiet mazhab peugét. Nyang menyangkut dengan tauhid, bèk iteubiet Asy'ari maupun Maturidi. Nyang iteubiet dalam tasawuf, bèk iteubiet mazhab peunan Syekh Abdul Qadir Jailani nangku. Meunyoe ka iteubiet nyoe, ka kon lé Ahlussunnah. Meunyoe nan, untuk peugah droe Ahlussunnah ngon Syekh Abdul Qadir Jailani pun mupok lé nangku. Meubalek teuk, meunyoe balek, meunyoe tacok nyoe Ahlussunnah, ka kon Syekh Abdul Qadir lé ka Ahlussunnah nangku. Maka lagèe haba bunoe cit. Geutanyoe golom ituri di panton, Syekh Abdul Qadir donya ituri nangku. Neupeugah lé beliau, kheun Qutub Rabbani dan Haikal Nurani, Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah, "Kullu haqiqatin la tuaddiha syariah fahiya zindiqah." Tiap-tiap hakikat yang tiada meneguh akan dia syariat, maka iaitu zindek, meukleh keudroe jih. Tetapi adalah hakikat itu adalah mengingat itulah dia, menentukan nyang teuh jih. Tetapi sesuatu nyang teuh jih adalah itulah sesudah mengikat dengan rukun. Meunyoe nan, rukun adalah bahan, cara susunan rukun adalah itu juga tarekat, kemudian hasil daripada demikian itulah hakikat. Kalon teuh bak nyoe beuet-beuet. Kitabus Salati lam kitab Taqrib. Kitabus Salati lam kitab Bajuri. As-salatu lughatan ad-du'a'u. Wa istilahan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim bisyara'id makhsusah. Itu definisi dia. Geulantoe kheun ho neujak nangku, leumo jak seumayang. Sama lagèe sidroe ureueng ho neujak, leumo jak dong, jak beuteukeubi, jak baca Fatihah, jak rukuk, jak i'tidal, jak sujud, jak duek, jak saleuem. Geulantoe geupeugah nyan kheun jak salat. Itulah ibarat geukheun. Geulantoe kheun ho neujak, leumo jak rukuk, leumo jak sujud, ban 13 boh. Meunyoe nan tiep ujong jih, Allahu Akbar lôn seumayang, tiep ka geukheun seumayang, adalah taneuk peubuet saboh buet nyang buet nyan di dalam jih satu, dua, tiga, 13. Dan kata Syekh Ibnu Abbas qaddasallahu sirrahu, nakal daripada kata setengah arif, barang siapa mengatakan hakikat itu bersalahan dengan syariat, maka orang itu kafir, intaha. Parah lah. Neupeugah lé Ibnu Abbas, ureueng nyang menyatakan nyang bahwa hakikat itu bersalahan dengan syariat, artinya hakikat, hakikat, syariat. Ha, ya, ya, ya. Nyoe hakikat ureueng nyoe sigoe. Ya, seumayang droe, seumayang syariat, seumayang kamoe, seumayang hakikat nangko. Meungkleh hakikat, meungkleh syariat. Meunyoe sidroe ureueng neupeugah lé beliau mengatakan hakikat itu bersalahan dengan syariat, laén hakikat, laén syariat, maka orang itu kafir, intaha. Pakon? Karena keduanya itu syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe nan bandua-dua jih pakri adalah sesuatu meurapat hakikat atra Rasul, syariat atra Rasul, tetapi laén sudut pandang kiban hakikat, kiban syariat. Maka syariatnya yang batin itu dinamakan hakikat. Nyan ka troh nangko. Syariatnya nyang batin geuboh nan hakikat. Syariatnya yang lahé dinamakan fikah. Tiadalah cerai dinamakan fikah. Tiada bercerai keduanya. Jikalau diceraikan Allah akan keduanya, niscaya membawa cedera pada agama. Kheun Nabi, kheun Quran, "Idza qumtum ila shalati faghsilu wujuhakum." Nyan yue gohlom. Antai keuneuk tamong lam seumayang pakri, aqimis shalah ka sigoe, seumayang geuyue. Kiban tapeugét, neuiléng laén lé Tuhan. "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Seumayang ka neuyue Tuhan ka tateupeue. Wajéb seumayang? Wajéb. Kiban tapeugét, peue tajak, ho tajak, han muphom. Ha teupeue. Neuiléng lé Tuhan. "Idza qumtum ila shalati faghsilu wujuhakum." Oh, meunoe bubuet lé. Ka lheueh tanyong, lé nyan kiban tapeugét lom. Kheun Nabi adalah, meunyoe geutanyoe taneuk seumayang pakri, fakabbir, teukeubir phon. Tsummaqra' ma tayassara minal Qur'an, alheuh nyan baca alhamdulillah. Tsummarka', alheuh nyan tarukuk. kemudian ta'iktidal, kemudian tasujud, kemudian taduek sujud, kemudian, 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 bak ujong, kemudian tasaleuem, Teungku. Maka sama dengan adalah, inilah hakikat aqimis shalah, nyoe kheueh, Teungku. Idza qumtum ila shalah, memperjelas peue makna as-shalah, aqimis shalah. Kemudian peugah Nabi, meunyoe tadong lam seumayang, tatakbir pulan-pulen, peue makna aqimis shalah, Teungku. Jadi sama dengan jih, neupeugah lagée nyang ka neupeugah lé Teungku disinoe, peue atra nyang ka neukheun adalah syariat nyang batin dinamakan hakikat, syariat nyang batin dinamakan hakikat, syariat nyang lahé dinamakan akan fiqah. Hana mungken cre keduanya, bila neupeucre lé Allah Taala akan keduanya, niscaya membawa cedera pada agama. Lagée nyang ka neukheun lé Imam Junaid radhiyallahu an, "Man tafaqqaha bighairi tasawufin faqad tafassaqa, wa man tasawwafa bighairi tafaqquhin faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Man tafaqqaha bighairi tasawufin faqad tafassaqa, wa man tasawwafa bighairi tafaqquhin faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Kata-kata yang diucapkan oleh Syekh Junaid Baghdadi radhiyallahu an, barang siapa mengetahui ilmu fiqah, yakni ilmu lahé syariat, dengan tiada mengetahui ilmu tasawuf, yakni hakikat, yaitu batin syariat, maka sungguh orang itu fasik. Fasik. Ureuëng? Ureuëng? Ureuëng Islam kah? Hana geudalami hakikat syariat. Ureuëng Islam. Kemudian, dan barang siapa mengetahui ilmu tasawuf, yakni ilmu hakikat, yaitu batin syariat, dengan tiada mengetahui ilmu fiqah yang lahir syariat, maka sungguhnya orang itu zindek. Sogok ni. Sogok ni. Ka meuteung gét pasai. Nyoe teukeudi bandua salah. Jadi nyang tajak phai nyang atra kata, nyang atra syariat keu atra kamoe hakikat nyoe, nyoe keu jih nyoe. Dan barang siapa menghimpunkan ia antara keduanya, na syariat dan na tarekat, yakni ilmu fiqah dan ilmu tasawuf, maka sungguhnya orang itu yang tahqiq yang sebenarnya. Itulah makna. Meunyoe nan, setiap ibadat nyang ka geuatô di dalam ketentuan Islam, baik ateueh dasar Syafi'i atau dasar mazhab laén, saboh seumayang, saboh puasa, saboh zakeuet, saboh haji, nyan bandum ka lheueh na, Teungku. Ka na syariat, ka na tarekat, ka na hakikat. Ka lheueh na, Teungku. Allahu Akbar, syariat hinan, hakikat hinan, dumpeue ka lheueh na, Teungku. Artinya, kiban makna jih, syariat karena lengkap bahan ka na, tarekat karena aturan ka terpenuhi, hakikat lepas talab daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu batin syariat. Ya. Syahadat adalah misal syariat dan tarekat dan hakikat itu seperti Peue tulisan ku? Tanun. Adalah misal syariat dan tarekat dan hakikat itu seperti peue tulisan. Nun. Nuyur pun. Hinoe ka bicah tulisan ku. Maka syariat itu seperti tambur, seperti tambur temporongnya. Ka peuti. Ya, berarti seperti tuyur panyöt tang. Nyang karak. Ya? Peue meunyoe panyöt, peue basa nyang tuyur nyan peue? Meunyoe tuyul laén lom teuma nangko. Ya. Peue nan? Niur. Niur, eh? Ya, ka beutôi nangko. Syariat, tarekat dan hakikat itu seperti niur. Ana lagée saboh lampu nyang na bak geutanyoe. Maka syariat itu seperti temporongnya yang memeliharakan akan isinya, dan minyak, dan tarekat itu seperti isinya, dan hakikat itu seperti minyaknya yang di dalam isinya. Maka tiada dapat minyaknya itu melainkan dengan memecahkan. Ya. Neupeugah lé Teungku adalah syariat, tarekat dan hakikat, lagée umpama seperti niur. Teuntée, meunurot neupeugah lé Teungku nyoe lagée saboh macam alat penerang. Syariat lagée temporongnya yang memeliharakan akan isinya. Bék taboh nyan habéh peue jeuet. Ha, ban. Syariat, tarekat dan hakikat itu adalah saban lagée boh u. Kemudian yang menyangkut dengan saban lagée boh u, maka sama dengan jih, peue makna jih? Dan hakikat lagée barang sapat lagée saboh boh u. Syariat lagée temporongnya, sama dengan itu kulit luar yang dapat dipelihara akan isi. Han brok, han brok, han brok. Dan dapat jipelihara akan minyeuk. Seulamat asoe u han brok, seulamat minyeuk lam u han roh. Soe tukang lindong, bukan hanya lindong oleh brok, tapi termasuk lindong lé kulit luwa. Dan tarekat itu seperti isinya. Dan tarekat itu seperti isinya. Asoe u nyang na di dalam. Dan hakikat itu seperti minyaknya yang di dalam isinya. Kalau demikian, hana dapat minyeuk, melainkan dengan memecahkan. Han dapat minyeuk terkecuali dengan memecahkan daripada temporongnya. Temporong ka nyoe brok, oh, beutôi Teungku. Niur meunoe ideh boh u Teungku. Kon temporong panyöt, temporong Teungku brok. Ya. Dan memerah isinya. Ka beutôi Teungku. Jadi sama dengan di jih han ék taplah meunyoe hana troh bak tujuan, terkecuali keuneuk cok hakikat bék meulingkeue syariat hana meurumpok. Keuneuk cok hakikat bék tapakék deungon tarekat hana meurumpok. Mita hakikat deungon hana tarekat lagée mita minyeuk bék meulalui asoe u. Mita hakikat kemudian bék roh syariat, bék roh tarekat, lagée keuneuk cok kira-kira beuseulamat minyeuk bék na kulét u, sehingga bék na meudaleh ngon asoe u dan teupeu pih. Kesimpulan, nyang na atô-atô lé Teungku nyoe termasuk barang-barang nyang antara jih, itulah yang dikatakan syariat dengan tarekat talazum. Hai tem lepas. Maka hakikat itu yaitu yang disuruh sembunyikan akan dia oleh Allah Taala dan Rasul-Nya. Keu soe geuyue som ileumèe hakikat kepada bukan ahli, dan yaitu dinamakan rahsia Allah a'lam. Rahsia wallahu a'lam. Meunyoe kana ileumèe nyan cit neuyue som lé Tuhan, kon tajak pakat ureuëng tajok, Teungku. Nyan, nyan, nyan. Nyan na teupeu, kana ileumèe nyan, kana ileumèe nyan, na peureulèe. Biasa jih nyang cingklat ureuëng paneuk, Teungku. Nyang ureuëng panyang na cingklat lé. Nyang na payah peusunggop droe mantong, nyoe bèk padub gawak likot keuh. Man kareuna ét meunyoe hana tajungkat droe dua teuh, hana di takalai tanyoe, adapun hana di eu tanyoe, Teungku. Almarhum Abu Krueng Kalé, hana seurak-seurak keuh? Almarhum Abu Labu Haji, hana seurak-seurak keuh? Teunak ureuëng panyang nangko. Dan kata Syekhul Islam radhiyallahu an, rahimahullah, dalam Syarah Hikam, Ibnu Ruslan, bermula dikehendaki dengan hakikat itu, yaitu ilmu laduni yang nurani, yang mengajarkan Allah Taala akan dia bagi segala roh pada ketika mukhatab akan mereka itu dengan perkataannya, "Alastu birabbikum?" Artinya, "Tiadakah aku Tuhan kamu?" Maka sembah segala roh, "Bala," artinya, "Bahkan Engkau Tuhanku." Dan lagi, yaitu yang diisyaratkan kepadanya dan dengan firman-Nya, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," mengajar oleh Allah Taala akan Nabi Allah Adam alaihissalatu wassalam akan segala asma sekaliannya. Tetapi adalah itu tersembunyi di dalam ruh, tertutup ia dengan sebab memandang wujud yang gelap dan dengan sebab bimbang dengan perangai hawa nafsu. Maka apabila hilanglah yang demikian itu dengan taufik Allah Taala, niscaya lahirlah ia dia itu mureuet dengan sabda Nabi, "Man amila bima alima, warasahullahu ilma ma lam ya'lam." Artinya, barang siapa mengamalkan akan barang yang diketahui, niscaya membuka Allah Taala akan dia ilmu yang tiada mengetahui, yakni dapat ilmu yang ilmu itu dengan tiada susah belajar. Kesimpulan, meureumpok ilmu makrifah, ilmu laduni kon ileumèe tuntut. Ileumèe neubi lé Tuhan. Teutapi neubi lé Allah Taala kon neubi keu beurangkasoe dan kon neubri beurangkajan. Karena hadis nyang ka neupeugah, "Man amila bima alima, warasahullahu ilma ma lam ya'lam." Meunyoe warasah adalah makna jih ho nyang tasé geutanyoe jak seutôt nangko. Meuninggai sidroe ureuëng, hana aneuk i gampông, jak seutôt pat gobnyan, padahai gobnyan na ureuëng na aneuk. Keupeue jak seutôt? Karena memang itu hak jih waréh nangko. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng nyang kira-kira untuk neuneuk jok nyan lé Allah Taala, ho nyang neujak ureuëng nyan, peue nyang piôh, pat geupiôh neujok ileumèe nyan lé Tuhan, syarat barô jeuet keu waréh. Syarat barô neujok pulang ileumèe nyan lé Tuhan pakri, amila bima alima. Lagée teupeu meunan peubuet. Amal lagée ileumèe sama dengan bahasa nyang ét, tapeutimang lagée nyang ka jeuet neupeurunoe laén lé Allah nyang gohlom jeuet. Tagunakan lagée ileumèe nyang ka jeuet, seumoga Allah neupeurunoe barang nyang gohlom jeuet. Barang nyang tameurunoe nyang ka jeuet bisa jadi tafawut leubeh kureueng dan bisa jadi akan gadôh. Pakon? Kareuna tacok bak ureuëng nyang leubeh kureueng dan tacok bak ureuëng nyang gadôh. Na muphom leubeh kureueng? Bak mulut, mulut gurée mandum nyan. Nyan leubeh kureueng dan gadôh saboh saah, droeneuh nyan habéh umu saboh saah, droeneuh nyan hana lé. Ha, jadi gadôh, bisa jadi ileumèe nyang tamiliki lé tanyoe awai jeuet dudoe na jeuet lé. Bisa jadi awai memang carông dudoe na carông lé. Pakon? Karena memang tacok bak babah, bak lisan talaki daripada ureuëng nyang tafawut perbeda. Tapi ilmu laduni adalah langsung neujok lé Allah Taala. Nyang jok adalah zat nyang hana kureueng. Dan nyang jok nyang peurunoe zat nyang hana leubeh, hana kureueng, hana tinggai, hana sapeue pih, hana bataih. Maka ileumèe laduni beurangkajan pih hana awot dan beurangkajan hana gadôh. Karena neupeurunoe lé zat nyang beurangkajan hana awot. Ha, nyan ban makna jih. Untuk neupeurunoe nyan lé Allah Taala keu soe, soe-soe nyang neukeundak lé Allah Taala, tapi garéh neupeugah lé Tuhan mantong, "Amila bima alima, allamahullahu, warasahullahu ilma ma lam ya'lam." Maka meunan membukakan Allah Taala di dalam hatinya itu taufik yang demikian itu, maka mendatangkan Allah Taala akan dia daripada segala makhluk sehingga syurga pun didatangkannya jua. Artinya, neubuka até lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe han deuh taeu sapeue, pakon han deuh taeu. Han deuh taeu peue atra nyang na i miyueb tanoh nangko, karena hijab. Han deuh taeu peue atra nyang na di ateueh langét, karena hijab. Han deuh taeu lé Allah Taala memang hai turi, walaupun hadis nyan na, "U'budullah ka'annaka tarahu." Tapi manusia nyoe neuk kalon Allah hana mungken, pakon? Karena hijab. Meunyoe hijab nyoe ka neupinah lé Allah Taala, hana lé alasan nyang hana deuh. Hijab ka neupinah, hana alasan hana deuh. Rukon hana deuh, hana deuh, hana deuh pakon? Meubalot mata teumantong. Meunyoe balot nyoe ka geubuka ka habéh. Sehingga neupeugah lé Allah Taala, bak ureuëng nyang ka neupeurunoe lé Allah Taala ileumèe ma lam ya'lam, ileumèe nyang gohlom jeuet, hana padub geudapat teumpat teuh méuh miyueb tanoh. Teumpat teuh intan lam batèe geudapat nangko. Geutanyoe ka mantong tatanyong, meunyoe geudapat gacok nyan nangko. Sabab han gacok geuyue beudapat. Bak geutanyoe pakon hana peurunoe, meunyoe bak geutanyoe hana peurunoe, apa-apa nyang tateupeue, apa-apa nyang ka hana peurunoe, keunan tajak tamita nangko. Ureuëng nyan geuteupeue, geuteupeue hana peureulèe nangko. Ha. Kan tatanyong cit pakon han bak lôn aneuk gunci laci geujok. Han geujok bak geutanyoe aneuk gunci laci, kana meunyoe geujok gadôh. Geujok teuh bak ureuëng nyang hana yue nangko. Aneuk gunci bak jaroe jih, péh hana cok nangko. Ka jeuet nan nangko? Kiban? Kutub Rabbani kira-kira nyan ureuëng Aceh kheun nangko. Nyan ureuëng kemudian, prof kheun ureuëng Aceh kheun, kana ureuëng raya Seupah kheun lé ureuëng Aceh pun han. Saboh sikai Seupah kheun nyan ka beutôi nangko. Nyan ureuëng sikai Seupah nyan. Nyan kata-kata apa nan? Kata-kata kiasan. Hai paléng-paléng ureuëng pajoh aneuk 2 ôn, padum na jeuet keu seupah, kan saboh jumpé, nyan tikai seupah. Man ka saboh ikat sigoe pajoh. Ha, jadi kutub Rabbani lagée nyan cit. Artinya, droeneuh nyan adalah iéleumé nyang neujok lé Allah Taala ka teumasok kutubun, Teungku. Meunyoe lam basa kutub, kutub alam nyan. Alam, kutub utara, kutub selatan nyan. Artinya padub siblah raya that ka. Kesebelasan penuh. Itulah makna kutub Rabbani ni. Nyan teumasok beliau nyan. Tapi nyan nan nyan kan droe geuboh. Nan nyan kan droe geuboh nyan. Nyan nyang ka meuteumé titeun-titeun alamah, alimun, alamatun, pulan-pulan abu, nyan kan droe geuboh tu. Ureuëng laén bih. Nah, hana peugét muktamar niko. Nyan tapeugét muktamar taboh nan lôn, hana niko. Gak boh niko. Jadi, watée kheun meunurot peundapat wujud nyang peugah makna jih saboh hal. Jadi, kiban contoh hal dalam keuhidupan siuroe-uroe tanyoe? Ya. Cingeng keunoe. Nyoe meuteumé saboh model nyoe. Cingeng siateuk. Ha, berarti angin bunoe angin nyoe laén kan? Itulah hal lôn. Jitunyok ngieng bunoe na, ada inoe, itunyok na. Itunyok hana, hana. Itu satu hal. Kon, nyan geukheun sifeuet hal. Sifeuet hal. Makna sama cantik sifeuet hal, di jih adalah hana deuh tasaksikan. Han jiék sampai deuh, han treun sampai hana. Ha, itu sifeuet hal. Lagée, meunyoe contoh nyan pih jeuet lôn peugah, contoh keueung bak capli pih jeuet. Meunyoe na keueung bak capli sampai jeuet tareugam tabloe nyan mantong bak tabloe capli, hana mungken hana deuh. Sampai takheun hana, teukeunong ngon bibi peudeh. Ya, sifeuet hal.